Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah hari ini kita akan sambung lagi tafsir Al-Muyassar. Tafsir Al-Muyassar. Mana hari ini kita coba membaca atau mendengarkan tafsiran Al-Muyassar bagi surah Al-Baqarah. Bagi surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah. Kita dengarkan sedikit terlebih dahulu. Suratul Baqarah wa hiya suratun madaniyah. Surah Al-Baqarah adalah surah madaniyah, maksudnya diturunkan setelah hijrah. Wa adadu ayatiha 286 ayah. Bilangan ayat surah Al-Baqarah adalah 286 ayat lah. Ada 286 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. Surah Al-Baqarah ni ada permulaan dari huruf al-muqatta'ah. Kita dengarkan penjelasan bacaan kitab tafsir Muyassar. هذه الحروف وغيرها من الحروف المقطعة في أوائل السور. Sama penjelasannya, yaitu huruf-huruf ini dan selainnya yang lebih kurang alif lam mim, alif lam ra, apalagi kaf ha ya ain sad dan seterusnya, atau yasin, termasuk dari huruf muqatta'ah, huruf-huruf yang terpotong, maksudnya huruf yang disebut hurufnya, nama huruf tu fi awailis suwar, maksudnya di awal-awal permulaan surah-surah. Surah-surah yang lain juga ada seperti ini. فيها إشارة إلى إعجاز القرآن. Padanya terdapat isyarat tentang kemu'jizatan Al-Quran. فقد وقع به تحدي المشركين فعجزوا عن معارضته. Faqad waqa'a bi tahdi al-musyrikin, maksudnya keadaan bertujuan untuk melawan untuk melawan tentangan orang-orang musyrikin, yang mana mereka ni orang-orang musyrikin ni mereka kan mempunyai kelebihan di mana mampu membaca syair-syair, orang yang hebat syairnya, maka dialah yang dikira sebagai hebatlah di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa mukjizat Al-Quran dengan membaca ada huruf-huruf yang mana tidak pernah dilakukan oleh mereka lah. Orang-orang musyrikin langsung tidak pernah melakukan sebagaimana yang dilakukan oleh Nabi Muhammad dengan membaca huruf-huruf muqatta'ah ni. Fa'ajazu an mu'aradatihi, yang ternyata mereka tidak mampu untuk melakukan penentangan terhadapnya. وهو مركب من هذه الحروف التي تتكون منها لغة العرب. Dan ia tersusun daripada huruf-huruf yang darinya bahasa Arab itu terbentuk. Alif lam mim ni adalah huruf-huruf yang digunakan dalam bahasa Arab, yang mana dengan huruf-huruf inilah bahasa Arab menjadi bahasa Arab. فدل عجز العرب عن الإتيان بمثله مع أنهم أفصح الناس على أن القرآن وحي من الله. Seterusnya maka menunjukkan dengan kemukjizatan Al-Quran anil ityan bimithlihi, yang mana mereka dicabar untuk membawakan yang semisal dengan Al-Quran, ma'annahum afsahun nas, bahawasanya mereka juga orang-orang musyrikin adalah orang yang paling fasih bahasanya di kalangan manusia, namun mereka tidak mampu melawan
Al-Quran, tidak mampu membawa seperti Al-Quran. Ala anna Al-Quran, maka menunjukkan bahwa Al-Quran adalah merupakan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. ذلك الكتاب لا ريب فيه. Ayat yang kedua, dzalikal kitabu la raiba fi, yang demikian Al-Quran ini tidak ada keraguan padanya. Hudan lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. هدى للمتقين. Okey, petunjuk bagi orang yang bertakwa. ذلك القرآن هو الكتاب العظيم الذي لا شك أنه من عند الله. Okey. Yang demikian Al-Quran merupakan kitab yang agung yang tidak ada keraguan padanya bahwasanya ia datang dari Allah Subhanahu wa taala. Ini Al-Quran itu adalah dari Allah Subhanahu wa taala. فلا يصح أن يرتاب فيه أحد لوضوحه. Maka tidak benar, tidak dapat dibenarkan jika ada orang yang meragukannya, kerana ia begitu jelas kebenarannya lah. Okay? Tidak dapat dibenarkan lagi jika ada orang yang meragukannya kerana ia, yakni Al-Quran, telah begitu jelas akan kebenarannya. ينتفع به المتقون بالعلم النافع والعمل الصالح وهم الذين يخافون الله ويتبعون أحكامه. Orang-orang yang bertakwa dapat mengambil manfaat daripadanya dalam bentuk ilmu yang bermanfaat dan juga amalan saleh. Mereka itu adalah orang-orang yang takut kepada Allah dan mengikuti hukum-hukumnya. Yantafi'u bihil muttaqun, orang-orang yang bertakwa akan dapat mengambil faedah, dapat mengambil manfaat, yantafi'u, daripada Al-Quran, dengan manfaatlah yang baik, kebaikan. Wal amalu salih, dan juga amalan-amalan yang saleh dapat diambil dari ayat-ayat Quran. Humul ladina yakhafuna Allah, mereka itulah orang-orang yang takutkan ataupun bertakwa kepada Allah, yang takutkan Allah. Wa yattabi'una ahkam, yang mengikuti hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Itu penjelasan tentang hudal lil muttaqin lah, petunjuk bagi orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa dia dapat mengambil apa jua hukum hakam dan juga manfaat yang ada yang diberikan oleh Allah melalui Al-Quran. Ayat yang ketiga. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Okey, alladzina yu'minun, yaitu orang-orang yang beriman bil ghaibi, dengan perkara ghaib, wa yuqimunas salat, dan mereka mendirikan salat, wa mimma, dan mimma razaqnahum yunfiqun, mereka menafkahkan sebagian rezeki yang dianugerahkan, yang kami anugerahkan kepada mereka. Itu ayat yang ketiga. وهم الذين يصدقون بالغيب الذي لا تدركه حواسهم ولا عقولهم وحدها. Okey. Ayat yang ketiga yaitu orang-orang yang yusaddiquna bil ghaib, yang membenarkan perkara-perkara yang ghaib, alladhi, perkara-perkara yang ghaib, yaitu sesuatu yang tidak dapat, la tudrikuhu hawassuhum, tidak dapat ditangkap dengan panca indera, wala uquluhum, dan tidak pula dengan akal-akal mereka, wahdaha, semata-mata. Okey, tidak mampu dicapai. Maksudnya perkara ghaib yang dimaksudkan adalah perkara yang tidak dapat ditangkap dengan panca indera dan juga akal-akal mereka. Ini perkara yang kita hanya dapat ketahui dengan wahyu dari Allah. Okey, ini perkara tentang Allah, tentang malaikat, tentang syurga, tentang neraka dan seterusnya lah, yang mana tidak mampu difikirkan oleh akal manusia tanpa melalui wahyu. لأنه لا يعرف
بوحي الله إلى رسله. Okey, kerana sesungguhnya tidak dapat diketahui, maksudnya perkara-perkara ghaib itu illa biwahyillah, melainkan dengan wahyu dari Allah ila rusuli, yang diturunkan kepada para rasulnya. Wahyu itu diberikan kepada para rasul, kemudian sampai kepada kita lah. مثل الإيمان بالملائكة والجنة والنار وغير ذلك. Okey, ya, dan seperti keimanan terhadap para malaikat, tentang syurga, tentang neraka dan selain dari yang demikian itu, مما أخبر الله به أو أخبر به رسوله. okey, dari apa yang telah dikhabarkan oleh Allah dengannya ataupun yang dikhabarkan dengannya Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Okey, apa yang dikhabarkan oleh Allah dan Rasulnya itu disebutkan sebagai perkara yang ghaib, perkara yang ghaib lah, perkara ghaib yang kita tidak nampak dengan mata kita. Tidak juga kita boleh fikirkan dengan akal kita. Okey. وهم مع تصديقهم بالغيب يحافظون على أداء الصلاة في مواقيتها أداء صحيحا وفق ما شرع الله لنبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومما أعطيناهم من المال يخرجون صدقة أموالهم الواجبة والمستحبة. Okey, mungkin ada yang dia terlangkah. Okey. Wal iman, keimanan itu adalah kalimatun jami'un lil iqrar billah. Mungkin tidak samalah apa yang dibaca ni, mungkin ada sedikit perbezaan, mungkin cetakan. Saya rasa ada cetakan yang tidak sama. Seperti dalam surah Al-Fatihah juga sebelum ini ada yang dilangkah sedikit. Okey. Saya bacakan saja. Wal iman, keimanan itu adalah suatu kalimah yang menyeluruh, jami'atun lil iqrari billah, tentang pengakuan tentang Allah dan malaikatnya dan kitab-kitabnya dan rasul-rasulnya dan hari akhirat, wal qadari khairihi wa syarri, dan juga beriman kepada qada dan qadarlah yang baik maupun yang buruk. Wa tasdiqu wal iqraru bil qawli wal amali bil qalbi wal lisani wal jawarih. Maksudnya ini pengertian iman, okay? Yaitu kita membenarkan serta kita mengikrarkan dengan ucapan dan kita beramal, okay? Wa bil qalbi, dengan hati, wal lisan wal jawarih, dengan lisan kita amalkan dengan hati dan juga dengan lisan kita, begitu juga dengan anggota badan lah, al jawarih. Humul wa hum ma'a tasdiqihim bil ghaibi, dan mereka itu adalah bersama pengakuan mereka, pembenaran mereka tentang perkara ghaib, dan mereka itu adalah orang-orang yang menjaga dalam menunaikan solat pada waktunya dengan menunaikan secara yang benar, wafqi ma syara'allahu li nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bertepatan dengan apa yang disyarakkan, yang disyariatkan oleh Allah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mimma a'tainahum minal mali yukhrajuna sadaqatan amwalahum alwajiba wal mustahabbah, dan dari apa yang telah kami berikan kepada mereka daripada harta, lalu mereka keluarkan sebagai sedekah. Sama ada harta itu sedekah mereka itu berbentuk wajib maupun yang mustahabbah, yang sunnat lah. Okay? Sedekah yang wajib itulah yang dikenali sebagai zakat. Adapun sedekah yang sunat itulah yang dikenali sebagai sedekah. Seterusnya ayat yang keempat. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Okey, dan orang-orang yang beriman kepada Al-Quran, terhadap apa yang diturunkan kepadanya, yaitu Al-Quran lah. Wa ma unzila min qablik, dan apa yang diturunkan kepada dari sebelum engkau, ini sebelum Al-Quran, yaitu kitab-kitab yang diturunkan sebelum Al-Quran. Dan juga wabil akhirati hum yuqinun, dan mereka yakin terhadap hari akhirat.
ويصدقون بما أنزل إليك أيها الرسول من القرآن Dan orang-orang yang membenarkan dengan apa yang diturunkan kepadamu wahai Rasul, ini wahai Nabi Muhammad, minal Quran, daripada Al-Quran. وبكل ما أنزل من قبلك على الرسل من كتب Wa bikulli ma, ada telangka juga. Wa ma unzila ilaika minal hikmah, dan apa yang diturunkan kepadamu daripada hikmah, wahai sunnah. Nah, ini tidak ada dalam yang dibaca. Maksudnya apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad ni ada dua. Satu Al-Quran, satu dinamakan sebagai Al-Hikmah. Dan Al-Hikmah itu maksudnya tafsirannya adalah As-Sunnah. Wa bikulli ma unzila min qablik, dan dengan setiap apa yang diturunkan dari sebelum engkau, ala rusuli min kutub, ke atas para rasul daripada kitab-kitab. Ini dari kitab-kitab yang lain lah. كالتوراة والإنجيل وغيرهما Seperti kitab Taurat, kitab Injil dan selain keduanya. ويصدقون بدار الحياة بعد الموت Dan membenarkan akan kehidupan setelah kematian. Membenarkan daerah kehidupan setelah kematian, maksudnya hari akhirat lah. وما فيها من الحساب والجزاء Dan dari apa yang setelah kematian, seperti hisab dan jaza, hari hisab, hitungan hisab, ini semua perkara yang akan berlaku setelah kematian. Maksudnya setelah hari kiamat nanti akan ada hari kebangkitan, kemudian ada hari hisab, wal jaza, hari pembalasan. تصديقا بقلوبهم Mereka membenarkan dengan hati-hati mereka, يظهر على ألسنتهم وجوارحهم dan mereka menzahirkan di atas lisan-lisan mereka dan juga anggota tubuh badan mereka. وخص يوم الآخرة لأن الإيمان به من أعظم البواعث على فعل الطاعات Dan khususnya tentang hari akhirat lah, yang disebutkan dalam ayat Quran ni, karena sesungguhnya keimanan dengan hari akhirat adalah termasuk di antara sebesar-besar, seagung-agung al-bawa'ith, hari kebangkitan, ala fi'lit ta'at, di atas perbuatan ketaatan, واجتناب المحرمات ومحاسبة النفس dan menjauhi perkara-perkara yang haram serta bermuhasabah dirilah, bermuhasabah diri. Maksudnya dikhususkan penyebutan hari akhirat kerana mengimaninya merupakan pendorong yang terbesar, pendorong yang terbesar untuk melakukan pelbagai bentuk ketaatan, menjauhi segala perkara yang diharamkan, serta untuk melakukan muhasabah diri. Ayat yang kelima. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Ulaika ala hudan min rabbihim, mereka itulah orang yang tetap mendapat petunjuk dari Tuhan mereka. Wa ulaika humul muflihun, mereka itulah orang-orang yang beruntung, yang berjaya. أصحاب هذه الصفات Ashabu hadhihi sifat, maksudnya sifat-sifat yang telah disebutkan dalam ayat sebelumnya, orang-orang yang beriman dengan hari akhirat, kemudian diawali dengan orang-orang yang beriman dengan perkara gaib, kemudian orang yang mendirikan salat, dan orang yang mengeluarkan nafkah sebagai bentuk sedekah. Kemudian orang-orang yang beriman terhadap apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad, yaitu Al-Quran, dan apa yang diturunkan sebelum Nabi Muhammad, yaitu kitab Taurat, Injil dan seterusnya, dan mereka juga beriman terhadap hari akhirat. Ashabu hadhihi sifat, disifatkan mereka ini semua di dalam ayat-ayat sebelum ini, يسيرون على نور من رب ala nuri min rabbihim, di atas cahaya petunjuk dari Tuhan lah, dari Allah Subhanahu wa taala, bitaufiqi, dengan taufik, dengan petunjuk, min khaliqihim, daripada yang mencipta mereka, wahadihim, yang memberi hidayah kepada mereka.
ربهم وبتوفيق من خالقهم وهاديهم وهم الفائزون الذين أدركوا ما طلبوا. Dan mereka adalah orang-orang yang berjaya, yaitu orang-orang yang adraku ma talabu, yang mereka apa yang mereka tuntut mereka akan dapatkan, apa yang mereka minta mereka akan dapat. Mereka yang berjaya lah, mereka yang berjaya adalah orang-orang yang selamat, adrakum ma talabu, mereka yang mendapatkan apa yang mereka tuntut, mereka minta lah, apa yang mereka minta. Wa najau min syarri ma minhu harabu, dan mereka dijauhkan dari selamat dari keburukan, dan mereka lari daripada keburukan. Wa najau min syarri ma minhu harabu, Dan mereka wanajau, mereka berjaya, min syarri ma minhu harabu, mereka berjaya lari daripada keburukan. Mereka berjaya lari daripada keburukan. Mereka akan mendapatkan keselamatan lah, mereka mendapatkan keselamatan, kejayaan mereka dengan cara mereka mendapatkan kebaikan, serta mereka dapat lari daripada segala keburukan. Okey, jadi demikianlah tafsir Al-Muyassar. Tafsir ni ringkas sebenarnya, masih tidak memadai, mencukupi. Mungkin kita boleh baca tafsir yang lain untuk menambah lagi kefahaman kita terhadap ayat surah Al-Baqarah ayat 1 hingga 5 ini, dan untuk lebih memuaskan hati kita lah. Apa yang saya baca ni hanya dari tafsir Muyassar yang begitu sangat ringkas, yang tidak memadai. Kalau kita mau lebih mendalam lagi, lebih baik kita merujuk kepada tafsir seperti tafsir tafsir Ibnu Katsir dan lain-lain tafsir lagi, atau tafsir yang ringkas tapi lebih panjang sedikit dari ini seperti tafsir As-Sa'di. Okey, jadi saya ingat itu dahulu untuk kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Salah silap saya memohon maaf atas kekurangan. Qul qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.